Huriani Tuhan, di dia pehita maringanan, damai sejahtera madihita saluhutna, marsadani roahita martangyang mahita. Damai na sumurung sian saluhutna roham, ima mangaramo tiak kate dok pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus. Talumobi dinalahu manangihon, mangauhon, jalan bangunan hata ni debata di bagasan partikian. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Damang dainang na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Hata ni Tuhan na mamakulingi hita di bagasan partikianon. Dia nek mesian buku ni si Lukas bindu saplonom. Mamuka mesian na esada masoh sa tuai 10 tolu. Rap mahita majaha hata ni Tuhan. Las do ibana ma tu si sianai. Adong masa dah halak namora namar juara bagas. Jadi terbortik matu ibana. Di paswasaeho juara bagas i artana. Gabdi joma ibana. Ninna mamandok ibana. Dia doi nahubege taringot tuho. Patuduho ma paretaongon ni hajuara umi. Ada terbaik kobe lihat ni juara bagas. Jadi marhusari ma juara bagasi. Dia nama behenokku. Ai buato ni tuaki nama set au ha juara oki. Mamakur dan adong gugukku. Manehenehe maila au. O matahesi behenokku di rohakku. Asa dijakun nasida au tujabu nasida. Yadung di paijur au sian ha juara oki. Jadi sadama dijo nasa parsingiran ni iduk nai tujolona. Didok matu na parjolo roy. Sadia sigaromi tutuakta. Alusna 100 gusi miyak. Gabenin na mamando ibana. Alak masurakmi. Dungi hudul maho manuraton. Hatop 50. Tuna asing mo sa didok. Iyaho. Siya dia do sigaromi. 100 tuhukan eme. Gabedok matu ibana. Alak masurakmi. Dungi suratom ma 80. Jadi dipuji na morai ma juara bagas na geduki. Ala bisuk pabaheran nai. Ayu ubisuk do anak portibion asa anak hatironi. Mangakupi dongan na saroha. Aupe hudok ma dihamu. Lului hamu nama dihamu ale-ale marhite mamon na geduki. Asa yadung sudai. Gabrijak ko mahamu tu bagasan akka parmianan sugot. Ya haposan hala dinamotik. Haposan maibana nang dinagudang. Yang go geduk ibana dinamotik. Geduk manang dinagudang. Asa mono so haposan hamu. Mangaraduti mamon. Nageduki. Isi maatong pasahaton tuhamu arta na tutui. Jela mono so haposan taringo tu ugasan ninaleban. Isi maulo mangalehon tuhamu na tuhamu hiyan. Dang haulo loan sada anak somang 2 iduk. Say hosoman na do na sada. Haholongan na do na sada nari. Hobaran na do na sada. Tuisan na do na sada nari. Dang haoloan hamu debata. Ra doho mamon. Ido sahana. Hurian ni Tuhan nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Sudena kita pasti do seguro hana mamerenjol mana korupsi. Jela sudena kita sepakat do. Akka jol mana korupsion niam dang say holang di penjara.
ala dimiskinkan. Bahkan molubui nian, gudang do namar pandapot dihukum mati. Suku-suku tu hitagan marsada-sada. Isa-isa kita na ulo korupsi. Pasti do alus ta saluhud na dak ulo hita korupsi. Tah suguhud do korupsi. Ale fakta-fakta ni parngoluonon do hita korupsi di bagasan parngoluon. Mangototoi dan gabe haposa dan gabe hot di bagasan nang dihapor tu hita. Mangalului parutungan sanang gumudang. Rugi sanang umoti. Idope parngoluon. Molota parwahon damang doinang. Hata ni Tuhan nasa tuhita dia pada partikyanon. Di Tuhan Yesus dosa da upama mengajari akajulma na soporsia do na porsia. Na pasti mengajari akajulma na manghito di bana. Di Tuhan Yesus masa da upama taringo tu sada juara bagas. Nang dilihot tu ibana gabi haposan mangarajai akka arta di Tuhan na. Alai dung dilihat tu ibana sada haposan mangaraja akka arta di Tuhan na. Dan gabi haposan ibana. Dilulu ibana do akka parutungan na lubi siya na si harusna. Terbegi mai tutuan na. Dung terbegi murma Tuhan na. Roma Tuhan na dipasingok maibana. Jala dipangido masada pertanggungjawaban mana istilah senar laporan pertanggungjawaban. Asa dung dapot laporan pertanggungjawaban non dirohadi Tuhan na ikon pecaton nama ibana. Nah, dung terbege manang dung dipangido Tuhan na laporan pertanggungjawaban ni humitir. Busi saun ma juara bagasi. Jela diban-iban na masada ruji-ruji. Modo dengan dipacaan no nganaw. Maulahunokku. Majalo-jalo meila aw. Mamakur di hauma dan adong gugukku. Adong masada inisiatif di bana. Asa di jalo jul mana asing ano nganaw di bagas dinasida. Upadinggam ma kapembukan. Terjadi ma transformasi di bagasan hadirin di juara bagason. Na mangaluli parutungak yan imana 50 lopit siya na seharusna. Di oru imana mamusenang tumak na sesungguna gabi 50. Na 100 siyan di jalo imana mamusenang gabi 80. Nah, mamereng perubahan na terjadi di juara bagason ras itu tuh maroha di Tuhan na. Basalah serohana alana adong du HP ng perubahan dihadiri ni juara bagason. Dipuji maibana. Amang inang di bagasan jamita na sa tuhita dia pala partikyanon didok mamusenang ape hudok madihamu lului hamu nama dihamu ale-ale marhiti-hiti mamon. Di Tuhan Yesus mamusenang udut ni umpama na di pasa di bana asa dilului akajolma akamhamon mardong atu mamno kana asik. Gebitu busuk-sukun. Molo di buku di Matius do Tuhan Yesus lului hamu nama raja ni di bata doa sangapun na dungi tabon nama kaodeng di hamuna. Matius ono mai 30. Ale ubasa do ko Yesus mardong kita mamun talului. Amang inang nanolonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Hobartu ojahan nasa tuhita dia pala partikyanon. Didoko dipatugu di batado julma nalia. Na perjulo sahali marhite-hite hatan itu hanon yang dipengot tuhita gan marsada-sada. Julma parjahat manang julma pardosa. Di boto ibadah do mamikirhon ngulu na ari marsugot. Manang halak na bonar ikulubis yan ni. Harujun maparjahat di boto ima mamikiri ngulu dari marsugot. Akka jul mana porsi itu tua pekosongonido. Na marlapatan na nang dudok tuhita gan marsada-sada.
Jadilah orang bijak di tengah-tengah kesulitan. Gabi julma na marbisuk mahamuna di situasi kesulitan nang diadupi hamuna di bagas ngolumuna. Songo julma juara bagas na kaningan dung saat ibana sada singo-singo gabi marbisuk ibana. Marbisuk ibana mamikiro songo dia dua kangoluna tujuan nyario. Na kita kajul mana porsi pe kosongo nido. Ikut ubisuk do hita. Siya julma na sumanada debata di bagasan parngoluon. Buasa. Ala na debata na tatadda debata na paluaw kita debata na makaulong kita. Mangaleo bisuke di bagasan ngulut tagan marsada-sada. Ala niya manginang. Ikut apake mabisuk di bagasan nguluon. Apa pinatadupi di bagasan ngulut ta tujuan niya riyon. Songo-sonari terjadi kelang kenaikan BBM. Mabaik kita menderita, mabaik kita marsitaonon, mabaik kita marukil. Ale di bagasan situasi omma dipangido di bata kita asa mamaki bisuk na siya Tuhan mendelani parngoluonon. Asa boha, asa unang sitaononon, mabaik kita lambar dosa. Alay, asa tapasobu sitaononon. Mabaik kita lamanada daladok lo menirohani di bata. Iman dapat culo. Napaduahon na mangidainang sanhatan ni Tuhanon nang dipaingot tuita ganun marsada sada. Julma pardusa diboto mangulaw na dingka. Nakita talumobihita ikotaboto mangulahon na dingka. Di dia maulaw na dinggan. Dung dipaingot. Bendahara yang tidak jujur. Manang juara bagasi. Gabi diboto ibana maulaw na dingkan. Kembali ibana ke makna sesungguhnya. Dan dilulibana biaka peruntungan. Nah kita pe kosongan dilo mangina. Dung dipaingot tita. Iko taboto mangulaw na dingga di bagasan ngoluon. Alana debata nunga dirina asa iga betiru tuhita. Juara bagasi pe songon ido. Gabi diboto ibana mangulaw na dingga. Berarti hita pe kayol bana porseya. Sedangkan orang yang berdosa pun tahu demikian. Maka jangan sampai orang-orang yang tidak percaya kepada Yesus Kristus lebih bagus hidupnya, lebih bagus keteladanan yang dia lakukan, lebih penyayang dia. Ikut dumenggang mangoluta, ikut gabi sitiruan mahita. Unang gabi bura. Baik ima di tonga-tonga rumah tangga, ikut gabi tiruan. Baik di tonga-tonga niya kahumaliang. Baik ima di tonga-tonga niya ka ulahon. Ikut gabi tiruan kita. Para jahat pe di boto do. Mabana dinggan. Makita pe kulubis yan. Ikon gabi hapos kita di bagasang ulut ta si ganopari. Napatulo na manginang didok da musenang dihatan ni Tuhanon nang didok tuhi tagan umar sada-sada uang manang mamon tidak bisa menyelamatkan. Manang songo na hamisukun na kaninga di bagasan patujulo ni jamitaw. Songo di do maksud nito amardoa kita do ima mamon. Na pasti na yang dohonon na tuhita. Hepeng mamon manang ima akka portibion dan buy paluh kita. Uang atau mamon itu tidak bisa menyelamatkan kita. Tetapi uang mampu membangun persahabatan atau dengan uang kita mampu menolong orang lain. Jadi neneng dohonon ni debata tuhita di napatuluhonon songo dia do tapak kesaluh na akan adong dihita mangurup akadongatta. Hepeng ta artata na sanadong dihita dan buy paluh kita. Alibudu tapak kesaluh na mangurup akadongan. Boleh tapak kesaluh na patudun holong ni rohani debata di bagasang mulutta. Semuanya itu tidak bisa menyelamatkan. Tetapi dengan adanya harta, jabatan, kekayaan, bisa ini kita pergunakan menjadi cara kita mempermuliakan Tuhan. Dengan cara apa? Dengan cara membantu orang lemah. Dengan cara membantu orang yang hina. Dengan cara membantu orang-orang yang membutuhkan sesuatu di dalam kehidupan. Unang gabi mamoni di partuhak kamuna di bagasang ulumuna. Manang mamoni gabi mengerajai hamuna. Ale ikko kamuna do ikko kita do mengerajai na adong dihita. Lapak kyotta
mamuji jala pasanga perdebata. Na mangihut jala na perpudi sahali. Marhite-hite hata ni tuanon. Nandi paingo tu hita ganuk marsada-sada. Sesalu na hita gabi jol mahaposa. Dia sapuli eko gabi haposa kita dinamotik asa gabi haposa kita dinabalga. Songo dido cara nasa gabi haposa kita eko gabi orang-orang yang terpercaya kita di dalam segala segi kehidupan. Molo bendahari hita gabi bendaharan haposa ma. Molo ima ketua hita gabi haposa ma. Manang di dia pesalu na posisi ta. Eko gabi haposa. Haposa di pagkatayon. Haposa ni ma dia kapabahenan. Jela haposan di bagasan akangulu si ganupari. Molo na selaw kita dang gabi haposa dope manang dang olo dope hita maninggalon na korupsi do kaya na asing. Ale ako sonari marhiti tata dito anon. Dipengot kita. Sebelum sang hakim agung, sebelum Yesus Kristus roto pertibion na paduhalion, berubah hita. Gabi jalim haposak kita. Dang boy bedohonot ta. Gabi tapartuan akasyadong atta. Baru porse hita tutuhan. Aleko pakyot ta do. Akka na adong syadong atton. Tabake pasangap berdebata. Di bagasang ulut ta si ganopari. Ingot tamu na mamanginang. Di pangido debata hita salu na. Di patugu debata do jelma nalia. Hita do ka jelma nalia di bagasang ulut. Lea hita alenyak ka pertibion. Lea hita alenyak ka dosa. Alai molo nunga mangulu hita di bagasan Yesus Kristus. Manang Yesus Kristus nang pangulo kita. Di patugu mahita diangkat derajat ta. Malah nunga diangkat derajat ta. Berarti iko tapatudu humay di bagasan akangulu si ganupari. Urupi hamuna dunga muna. Unang pasya-sya kamuna. Amen. Martanya kita. Muliate madiho ali Tuhan debata Jehovah. Dia sidot holong ni roham na totong dilehom tu bagasang ulo nami. Dimbay nga to kami asa gabi jelma siapo sa kami di bagasang ulo nami. Hami boto mamakke nasa nadong di hami. Lau pasanga pokko la mamuji pasanga ponggar muna badia. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami todo pamo. Amen. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas masui ta saluhuna.